pinggan ikan naho manya saho pasu-pasu selamon di hula-hula namin masukot dongoli dongat hahati namin matubo namin baik bere di poparin daw pungupinggan asa to siya cerek mirohay tanang itu di bata asa salsa katama tanpa pangkat ini nomor pangkat saya dapat apa bagana Roma akana bagus saya itu toro mama nah toro mana Sophia oleh tema di hamu amang raja saya diolo itu hatta masaka mami karena gue bisa kakni kopar di dopung siap bulan aku pinggan saya hok matu pasu-pasunya karaja nak pasu di huda-huda dioloi matam yang ibu nami bere songoni ma amat daraya mulai teman bahan majo gotang panggiduat tua materi bapak dusiro ngaidok ngamang pada nami sila lamay turut sila lamay tuba dulaw na marsokot satu tanggal saja dadana unang marungtun sundi makna maguro marungtun jala turma parokuna parohokma dala sidalan nami horas mana tinggal di hutan horas mana di pangaroso ayo kontan Toro mirati ngaribu 25 toro nahana toro manggina somoni nanggoluna gabi madara horas saya dipati oleh tuat masyarakat mami karena bisa kami peparing daun siap dugamu asa horas salihuna bama kondak sitiu tu asa atau si monang-monang asa sa ngadiwi di papare do siap gano jalan monang manang dia pesihatan yo asa Maula tema dia muna dia jadi dong tubuh nami terlumuma dia muna hanami peparana penarotang manang panabudi nami suak songlima dia muna ang gibudi nami lima guru madubas manang padegota jadi ada orang somakatai kita asadong dalam perhitian dan nona makatai jadi perjulu bajo upapor hatami ima bison tinggal nahot per 2000 napurang mau date piso panapol di atas ini tulus si jorok abu jadi alani dihamuna hanami asa upapor hatami radi mau macalo di sini mau lihat saja mah. Oh itu, lah itu dia amang tak. Boruk tak boruk. Amang boru mah itu tahu. Aku apa sih mah badang mah. Amang boru. Pas kamu mak tu dulu. Itu bukan ada audio so. Ada sudi mah bukan gaya. Nah, nang tadi yang busur. Rapunai pas atam tong. Baik, mana?
Oh, lihat apa sumandang mak. Apa? Nggak sumapit. Ay, mak. Jadi dia muna ang giduli nami guru madupas. Manang padegota. Nung nga dison asim-asim. Jadi nuay kupasatami matuhamuna ima asim-asim pamong padegota. Pasada mong mak. Namang baru dong. Indonesia Maharaja Nami. Jadi ba alana usaha tu amuna fasatami ba asa kamulai di pakatota di bagasan madagoto tersongon lima do kata sekam butima Gaya masalah horas ada rakso upasata mi hatana uli tuamu boleh disuton satokin di hari depan menarotang asadus dahita alana desa daun dirawat day lama alat pasupas tubuh na sebuton unang adok alana inaroha muro tungaw pe at tadok muna do sumatahit tala pasaton hata pas itu benar suton teh gue itu akar di adat na tauda akan perjului bunga di pasat tamu be di son waing ima napuran mau lihat do boros nafir do piso panapol do ulu sitorok marabu di atas ni tinggal nahok marhide ima amang boras itu nami na tua mandokon dia mah unok na dia malakat na dia mau unok na dia mah hatana dia mah hidok na si begion ni pinggol si piopon ni roha hatana uli hatana linggan akas ma baik kamu boleh sutun nami boleh ate gabe ma jala horas di suku-suku ni rajaya haduli mana panabudi nami harwan batutu tapra harwan ahadudi ya harwana ima di arinaudi di pernakok ima tanarion di bulan nakok ima di los sadarion ima di napanakokon di saring-saring ne oksui ima raja oktu tinggal do di Sregar dohot akaya nakonna sahatu pinoparna ima tu tabak na tibbo tu simin na marlapit-lapis tu inganan na batar marhite ima dihamuna hatu dinami ima dinamabuat horbo sitik kutadu songon adat na hopar na kapunapukanyo puta songon merdala parda para nago waka raja nadia nalulu akana ro jadi marhite ima apala harwana di apalagasan manugoton ba songon lima bobuana haduli butima gawe masalah horas nung atakas be bagi amin ima ulat basadarion marhite napaheheo sar-saranya puta lumubi ma di ulat sadarion ala marhite ulau nabal gaon pos dorohanami hahamuna pepana manarotan mandokon marhite napaheheo sar-saranya putay kami mandokon asahe na kamu saluhna boleh nasuhuton agadion hamoraon hatoropon ko dia kapangkat ibun mana likian di mulon songoni ray pon pasubik songoni nang di tangarton uboto na takkas hindi nasa ulaw dia kasi matang yang puero dakya kecewa dakya orahan pada si pamutang yang muna tuli bata asa tiur ulaw tasadarion madala di dalam sagdami na sonang roha sawit ng dua-dua silala murupuruk silala maitoba sudah ulat ta bersogot nahong na marumutukot kita na berdokat tuboy sa radio suwelo marlas ni roha osora nami hamumol sutong nami ima diyo pamuhatak ng panabulin pada si pamutang yang muna tuli bata asal suksuk pasu-pasu jala talenta kanang sinalo munay
ya mo may mataserek meroha do makorok posibusian di war ya mata di mata asa hukuki ma hokatan si dua asa bitang manarumis to pun sumaro magite ulo sadarion di sinde pinok panyo pupigani asa ada ketunggi bur doktoro tutu si raja ni ulu buluk asa duka matanggo ni lubu sure mahamu sasara suruton dileng mamatua utu tu ni bau sa suru tilogu tu butian masih kop ulot to sadarion ima marhite nata padu kuang di sonne pikan hoton sure mapo palo pupingani dileng mamatua asa natugabina masa neha tasyakka neha hamuna panabol popara manarotang atai pinasa matuang kedidunami muna nami panabol nok pasatok kakao tuhami ang gimuna padegota jadi songonima solo di hamuna bono ni asuton nami sama siala bakata tuhami amang akang gimuna jadi di hamuna bono ni asuton nami sukun ni parjulu mamak sukun ni parpuri ngatakas supaya utami na kini taring tubuh buah muna di sukun ni hafta ima panabol kami piamang ngedok bilang-bilangi kami do taring tunani dok muna sena kining ima dina patakok sarik-saring ni opta na parjului tu inganan na nok pinaradi muna tu simin na tibo tu tabak di pasahat kamu jala di baik kamu turi nomor lapis-lapis kami piamang masai belga lasni rohanami karingot dina pinasanga muna ima siapa parannya ka hamuna opunami opupinggan lumuki molo huber doamang dina sedilik disongon na ni hatani patiki pasang manatorasmu pasa martua ho jala liling mangulu ditano na ni leon ni jauh badi batang di ho ilu na ni muna mang asima rohani makta di batang itu sai dileam ma di hamuna mang akatabani pasu-pasu tabbani paktat tabbani hazul maun sitorok ni hazul maun hasangapon lumobi mahu pangido hami amang di tonga-tonga ni hitan marhamaranggi naksoni di tonga-tonga ni hula-hulata naksoni di tonga-tonga ni negarawan nah nami zung-zunga kamu perjulu nuai mangiutami yang dimuna musikani asadapo di beno ni amakta di bata di pasu-pasu mahamuatong songonok pinasa muna sa itu hatta matotong nama nabai lasni roha di hamu tuzuluan ni ariona mang jadi sidonon nami hatania simas simnok penasa muna tua simna maparnidan ni hamuna hanan tuzuluan ni arion tu pahun ni mata debata songna ni dok ni damak sinak ini halak si partangi yang totong doi dilihat debata akapasu-pasu lobi siana pinikiran ni roha dope atong dipikiri roha muna nuai hasangapon hamoraon hatoropon lasni roha saya ditabai tu hatta mai tuzuluan ni arion tu hamuna mang tua simna mapamerengam muna jadi hakpe nungatung masai las rohanami anggimu kamu petong las marwamu dipati untuk hatta masudiak taulauni sahab mapasu-pasuna tuhamu tuasim nama pernidamu songoni mahata sidonon nami utabai hami ma rumus nang apa tiup mo jadi tuapung abang muda jalan abang muda Hutur abang muda rabuna itu dulu. Hutur abang muda iya. Jadi bermata mana? Kita sonom mau lah. Dia munah na upasang api hami. Dirajani domat tubuh nami, ahanami paparan panarotang panabuli nami. Suak songoni mah diang dibuli nami. Guru badbepas paparan panarotang badegota. Mauliate mata dok tua mata di bata dina punguhi tatutu makatai di punguhi alamanon marhiti akad nakana pinukan putta lungatung masai sikop pakatota kopar dia akad na pinukan puttai mauliate mau kasa hanami tu hamuna di hamuna dirajari dong tubuh nami Anggia matong mamaso amat dari bata sa dilihat di bata madihita kahai pasong dilihat madihita kabisuk asabung hita mangula silonota kobar akad na pinukan putay
anggia matutu saya dituturi matto nang diulau nanno diulau nama muka satu akan pasti kopon lima di hari nauli di bulan naringganon lima diulau akan ada nalang sulah honota meridai ba mauli ati udang mau pasar rohan nami tu hamuna saluna asa songo pangaprom manak sirohon nami asa ina kita tudi mainan hidaknya dalu sudia kahata pasu-pasu nau pinasa muna takas manon buano ni poparano kupinggan marto nga di jabu matutu tarsong ni mahata pangapun may pinasa na tu hamuna bonanya suta budiman. Jadi kita terparik kosong baon ala si sada suhutot do ida pinasa na tu abang muda. Oke, terus marwah oke. Jadi emang muda mah. Ay basta anak ako mata ni ahakta do akan kita. Jadi mulai ada di masa tua nami tuamu sudi hadudi nami hamdudi nami nang akar ada pengurus na adong di liaton mai tung merlas ni roh dituduh kami apalagi tikion ala huida hamido retani rohamu aduli yang diduli do di pamurun nami malahum mangule ulau tahun ditabani musa di kamu do tuhami aka pasu-pasuna uli pasu-pasuna dengan asanggia yang marhide ulau non dapat kami pinapalupupinggan pasu-pasu sentuata. Jadi raja nami songon patuzulu dohonan nami mau lihat itu kamu mula tungadongan non orang lobi di pajalo do di pabainan nami tu kamu akaduli yang hiduli ba marpanuhati maruhamu ai kamu do tong hai. Jadi di atas ni salut nai mau lihat mata pasal mata na merjulak-julak siap batu julak-julak nai beno mai tu tabu-tabu hata pasu-pasu nauli nang penasaan yang makaraja tu kami meparanu pupinggan bahwa kami mai mertungani jabu cuma asal talaksana oka udah tak bagi-bagi on. Jadi dia muda bodoh nami apalagi bere nami bawa mulu-mulu rosa aku usul dia muda bere nami bawa kadang boru baru lima